Oh. Nagkuking singot. Pantin baon oh, driver mamaw. Okay kayo. Okay so. Pating sayo na sa dalan guys. Nang stackable na. Okay kayo. Abot among ginawa. Abot among ginawa dro bay. Na. Kita nyo yan? Oo. Nahirapan kami sa kalisod. Boss Jeffrey. Atong whiskey dia. Shot be. Shot be. Okay. Okay, hanggang dito na lang, brother. Bye.